Excelente. Hola, causas. Hello, motherfucker. Lo voy a matar. ¿Cómo ven este pendejo? ¿No sabe que yo vengo de Free Fire? Te voy a pegar una follada que te va a dejar temblando. ¡Muestren su talento, chicas! Prepárate porque la vas a pasar mal. No me toques, soy famosa. Ladies and gentlemen, it's showtime! Bruh. ¡Chao, concha tu madre! Bruh. Viumba, viumba, Bruh. viumba. ¡Esquivo! ¡Hasta nunca, putines! Baba Boy. Hello. Viumba. Kakaroto, tú serás el primero en morir. Más vale que estés preparado. ¡Llamen a la policía! ¡Me están matando! ¡Chao, concha tu madre! Nope. Baba Boy. ¡Acción turbo! Aquí te tengo tu cariñito. Ok. A lo que yo vine fue a esto. Viumba. ¡Ven pa' acá, concha tu madre! Ahora sí, ya te cargó el payaso, te voy a putear. Hola, causas. Se marchó. Nope. Por tu pendejo. Nope. Ahora sigues tú. ¡A huevo! ¡6 mesitos! Voy a darte tan duro que olvidarás tu nombre. Voy a darte tan duro que olvidarás lo que dijiste. Solo entendí que tu papá te abandonó. What the fuck, amigo, vos estás re loco. ¡Se van a morir, cabrones! ¿En serio? Me vale verga. Ladies and gentlemen, it's showtime! ¡A tu casa, gorda! Viumba. Nope. ¡Ven pa' acá, con... Ya valieron madres. Ahora sigues tú. Prepárate porque Tu culo será para mí. ¡Músculos al máximo!
ven para acá. Chao, concha tu madre. Ven para acá. Get over here! ¡Joder, hostia! ¡Ya me he cabreado, coño! Algo anda mal. ¡Miau, miau, nigga! Pinches viejas putas. Te voy a romper bien el orto. Ay, dale. Empanadas. Vamos, hijo de puta. Dame tu mejor golpe. Prepárate para la cyberfollada. Te voy a meter mi... ¡Showtime! ¡Me toca! ¡Eres un reverendo pendejo! Hasta la próxima. Viumba. Viumba. ¡Chingadera Salazar, vamos! Y se marchó. Baba Bowie. Chao, concha tu madre. A lo que yo vine fue a esto.